Chehou kai te, in sa kut kut nang building ku kiti, ka sa na. Che ki ko ku he ki, ka sa na ka ni. Ko la su ni le ko to ka lo ni la su. Ki ku dia na ki lo. Sai le na ko ke ni ka ha. Lo su le lo. Ting kai le na ko. Tua ma cha sung jong hai tong ka bo. Ahin kwa memorial ding. Sa hao hai ta. Ta sang hin tin ka se la sa hao hai ta. La video ka ba ka lim ka jao kit la jong jao kit ba ni ya. Sa la sa la nam nam ka nam. Bana, marui bana jo a, nalong ho na. Mo mo. Mi nom lo. Ha, atang ki kap so. Oi, khang vei lang le ke kan ve. Ai, lu pan pa, vei lang le ke ve ti. Man. Lungphu hi nasin mo ham? Sei. Phatam ji hin tam. Malcha chu tam ba chu sila hin thei la. Na su su. Ai cha. Thei tui la pa hong tai la. Thei tui la pa hong tong na. Jalda, ani ko la kong ko. Jalda. Jalda, ni kong ko. Ka ya ko mo lang lang. Jalda kila pin te. Sim na hom ta sa bolo. Sim nga he mo, mi du du ki sim na ta. Sepit ta, sepit ta. Thei tui sung tui. Ha, thei tui ka chung ta na, numei nei chu. Kom ko la ki ko hita. Ko nom he. Numei. Numei jo. Kichai he pa. Thei tui na don ba, na do di ba. Don sa, cameraman tin. Ni don sa, don sa. Ma. Ina na chi kai sa na. Alol na se. Wa hi cho kyo la. Cho la wa hi cho. Ahoi mo vang a hi na. Ahoi mo vang. Amil si the. Mo de ji. Ani ke ta. Ta te si ta to. Na ko na sa vang a te si nei ta. Mo nei ta mo. Mo na mo ko. Mo nei ta. Sa na mo nei ali si. Malchan ta bo. So. Amani ki mo ta um sa na ko. Alang a kalim doh ta, so lang alang lim tama tam. Lang lim tama tam. You share the same feeling. Morning we wake from the light. The night we don't rest. We're separate, I'm happy to stay here. 'Cause you're just best. Baby, don't tell me lies. I'm a mess, I'm a mess, I'm a mess. You could have more, but you're still mine. Do my best, every new day brings is better with you. Wherever I am, wherever you are, the strings you were holding don't keep us apart. Say your voice surprised me, so I think for a while. 'Cause baby, you're my hero. Baby, don't tell me. I'm a mess, I'm a mess, I'm a mess. You believe in more, but you're still mine. Do my best, do my best, do my best. Wherever I go, wherever I do, what Ne pan diu ta. Ne pan diu ta. Hiva chu na kibol la thupi jo e. Tuni chu pension lop na hi ana. Mi jong kivon ji ahi. A photo ka ta ya ko na. Ai pi jong kivon von ngai he ta jo. A photo na ta ta bang ba na kivon ji. Smart jo ne. Ko ta tai the smart jo chu. Nang apa, nang apa chen kon pa le. Ama chu khat in phone in tin. Nong te te le ka te. Ni na na ka phone. Ni ba. Welcome, welcome. Seven bro, ang tawe. A machine hi asuhset lou vana. Hinge. Mal sa ko ham. Ko hi e. To chu ni la ki tha lo. Na chu tha, na ta tha tha. Ke ho lo mo lo. Sangpa chu hana koi u ta. Ka thepman nei hung pi ding hile, kei sang a them jo, Panna phat pat taona phat hin la tange. Vanam ka Pa Pathen lungset khotona dim, ka sopiu Jamkhothong Khongsai, nangin kum 40 val den service bol chunga hinkho nan vena, pension maicham, kipana maicham tunia hi kahin sem thei jal un kipa thu seina phatna jeh in namin kahin thangvah in ahi. Conductor ding ahin, teng le phat mun chang ding dang dang ho ahin, adeh in kin thempu, nang nadei bang tah hin mangcha, phattheina nei lamkai diuvin katao in ahi. Kasei, katoh, kagel, kabol jouseu nang loupina, teng le umkhomna chate dinga lhagao tahsa vangboh kachan nau hi dingin, nangma kona panpina, phat kilom tah le kitup tah chai theina vangboh neipeuvin tin, eihuhhingpu Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Ani nia hi nungah Chingboi in hiche phat mun hi lopi ding ahitai. Hichu kahin he. Tun limna thusei sung upa aphat ipe ute. Kipa um tah, tuni Pathen mi lungsetna ichan uva, nikho loupi tah imusah uva, phat loupi tah ichansah uva, Pakai hatchungnung amasan thangvah in um hen lang. Adeh a tuni hiche kin gol, Gong kanaote ni a kona hitobang program hung kivonna ahin, houbung jong ana kipetum thei tapon, ahile insung mi le be, tu le cha ho toh ipi jongle insung kin a gon ding ahi mai je. Hijeh chun lentah a kabol ding jong akijou pon, akithanop vang kibol thei pon. Hijeh chun bol thei khamkham a insung program hitobang ahung kigodohna tunia kalsong adehsetna kapute ahin, chule kapite ho ahin, khosunga haosa upa, chule houbung lamkai ho le Pakai lhacha natoh ho ahin, chule jet le vei a u le nao sopite ho. Tuni hitobang phat kigonna jong hi nalungsetna kachan uva, mi hijat nahung khom thei jeh un jong nachung uva kipa thu kahin seijin. Chukilhon chun tunia hung kalsong Sopi le naote ho jouse nabonchauva insung thakhel in kaliamnau le kangailutnau salam kahin bol uve. Tuni kin hi keiho ngaito dol ahile chun phat hi kino behseh louva nomtah a lampi ijakai ahung phat phat jongle kho le veng neite akihi jeh in keini aneo jo pen hiche laiya kachenna hon ahin program sem ding jong hi kakigel jin ahile kakiphalam in. Hijongle thu le la ivetna le ichenna boina hahsatna tamtah aumin, ka u te ho, ahile katu kachate ho, kakhosung mite ho, kachenna, kahung kondohna sopi le nao tamtah ahung theilou ding kagel ji tengle, a program sem ding ho kakiphalam un, hijongle alou theilou. Tuchung hin keiho jong kamounu hi Delhi a natong ahi jeh in, ama la chuti chomcha khat anei jin. Insung kikima umpehna, imounu ngaitah jong umpehna, kin le dong bol lou diu chu hahsa kasah jeh uva ahi. Kin le bonga hung kigong ahin. Hiche hin sopi le nao mi tamtah tuni kin le dong atamin, tile jet le vei a chena ding atamin, tuni hi kitup pen in ta hung kigong ahi. Hiche a, na kin na dong tamtah um henlang, ahilou le kin chom chom lang tamtah intin, ahilou le toh ding tham ding tamtah um jongle, na phat man tamtah nan dalhah uva, tuni a chun insung kin a dinga nahung thei jeh uvin, naboncha chunga Pakai minin kipa thu kahin seiye. Hitengle tuni kin adehset in Pakai lhachapu insung ahin, kapa L.B. Ngam hi insung thempu na tamjon kamang uvin, Pathen in ama jong damlou ahi ti ho thu jong kija in, Pathen jal a hung damdoh a, tuni a keiho kin a, kin le dong a eipanpi jeh un jong atumin ama chunga kipa thu kahin seiye. Ipi hijongle, phat man tamtah neimanpi u ti kilhon a, phat ho akhum kha chan a neidinpi uva, eikipapi ding le eithanoppi dinga hung, nu le pa, pi le pu, khosung, veng sunga, chule ihaosapu hin, houbung chairman le secretary hin, chule adang dang jong tamtah amin, tu le cha ho jouse. Kin le dong kichai kahsea thanom tah a i-up diuvin Pakai minin kahin temme. Hello, hello. Amasapen in tuni phat pha eimusah Pathen kathangvah in, chule insung mite a kona deisahna kachan jal in jong insung mite chunga jong kipa thu kahin seiye. Pathen vahchoina dingin Pakai Pathen ti la hin sange. Tuni kin neipa loinu, in neinu tiu te, in neinu in hiche maicham luidohna kin an phat chomcha khat an mang in tin, hiche chu kin thempun an jom, in jom pai, phat chu in jompi pai ding u ahin, ipi bola maicham asem nom ham ti chu aman seinom chan an sei dingin ama phat kan pen ahi. Tuni khu hi ka kipah mong mong in Pathen ka thangvah e. Jan hi jong chu bu ajoh toh, itoh ahile, ipi kiti dem tin ka lung aboi mama jing hijongle Pathen in itaona ho asangin program ho pan thei in uvin, go le dai ho jong hilai muna boilou hilai tou thei jeh uvin Pathen ka thangvah in, ipi jong sei ding umpon ama, maicham luidohna phat chu kan nei got ahin, Pathen in apa kum hiti hichan hinna choi a, ji le cha vahna genthei tah a mun chom a umna a, tamsel a hung pension a, khosung insung itaona ho Pathen asana tuni a damsel a maicham sem thei a eiho hi, Pathen ka thangvah in, ho jouse jong, kin le dong tamtah um jongle, boina tamtah um jongle, na boina ho nan dalhah uva, na phat man tamtah ho, Nan dalhah a chulai muna keiho kina lolhing tah a nahung jeh uvin nachung cheh uva kipa thu kasei e. Ipi jongle keima sei nin chu hichan chu tante kasei khel a ma le, Pathen ngaidam tauvin hichan chu tante. Maicham thilto chu hilanga hin dom phei hiu. La chu. Hiche setting jong hi maicham a kin thempu chan hin jou teng le kin thempu in lhanpi lhau le kipa um inte. Pathen thu chomcha mun khat mun ni tobang in simdoh u tin, chule chomcha houlimna kan nei a le taona kan man le chu kei phat hung ding ahi. Masapen in Jacob bung 1-na chang 17-na hin simdoh ing katin. Thilpeh pha jouse le phattheina chamkim chu chunga kon ahi. Achom hideh lou, akihei a alim um theilou vah ho Pa a kona hung kumlha ji ahi bouve. Mun khat kan simdoh ing katin. Labu 126-na chang 5 le chang 6 hi hin simdoh ing kate. Mitlhi pumpuma muchituten kipah thanom in aga kilou hen. Akap pumpuma muchitu ding po a vaikon chu achangpal kipoh in kipah thanom in inlam hin jon hen. Pathen in athu isimdoh ho bonchauva din phatthei boh piu hen lang. Tunin khatna chun ahile thilpeh pha Pathen a kon ahi. Mihemte thilpha ichan ahi jongle tamtah a bang le kei hatna jal a, kei potthona jal a, kei gutchuna jal a kamu ham tia ana gel u jong tamtah um jin. Ahinla Pathen phattheibohna thilpha channa dinga hi alou theilou a thil ni um hi. Khatna chun achang nompa, achang nomnu, ahilouleh achang ding hon eima lama pan hala, panlah khat hi thil poimo ahin. Phattheibohna chu Pathen a kon hihen lang jongle achang ding hon hiche chu channa dinga eima kona kihamna, panlahna umlou ahile Pathen chu ijakai pepa hihen lang jongle aman thilpeh pha chu mi jouse chunga amohsel hahlah lou ahi ti khatna iseidoh nom hin, chea chu chulai chu isimdoh u ahin. Achang ding hon hatah a ama langa kona pan hatah a lah nunga, hiche chu ama panlahna ho chu Pathen in phatthei aboh juia. Aman itobang in panla hen lang jongle Pathen apan kit lou ahile phattheibohna chu kichang thei deh lou ahi ti hi tunia chulai muna kona imudoh thei u chu ahin. Akhutia le phattheibohna ichansah pau hi eijong kipang ahin. Eiha panna chungchanga chu Pathen in phatthei abohna jal a, hiche Pathen phattheibohna chu kichang ahi jeh a chu, hichea kona chu Pathen min loupina idopsang diu, Pathen phatna ho igeldoh diu pa chu, chubana hiche kachanna ho hoiya kon ham ti kei jong kapang e hihen lang hijongle, akonna thupi pentah chu Pathen a kon ahi ti pa hi eimil lou diuva, mihemten tunia in neite jeng seh lou a eiho hung ho jouse a dinga jong ihet diuva thil poimo ahi ti chu khatna iseidoh nom in. Labu isimnauva chun ivetna hile mitlhi pumpuma vaikon doh chu kipah in, kipah thanom in hung kile hen ti. Phat khat lai chun sepai hi tulai vang chu ahile langkhat a sepai pan jong hi sum tamtah tah min asun a sepai lut ahitai. Phat khat lai a ho, ahan lang deu ho, loi thusim ho ingai ahile, mi tamtah chu sepai hi ana pang jui ahivanga chu ipi ham iti ahile, in lang ngai jeh ham, thil jat chom chom jeh a pang lhum jou a hung kile, hung kinungle ham ahilou ahile, kikhen ding ipi ham khat gel jeh a, amitlhi lunga lunghel jeh ham a in lang hung kile jong tamtah ana um jui ahi. Hijongle hichepa chu tunia isei nom u ahipon, tunin adeh a hichea in neipa hi 1984 a kona ama biodata chulai kisun ho chu ivet ahile 84 August a sepai hi general duty ana lut ahin. Gel a le tu kum hi kum 40 lang hung val chu ahitai. Hichan geiya hi Pathen in ma ahin pui ahin. Hiche sunga hi aman jong uniform puma service abolna a chu genthei hahsa thohna mitlhi a, alutna tamtah jong um intin. Adeh in ama jeng seh jong hilou in neinu jong mihem kiti hi umkhom ahilou kikhen kiti hah kisa jui ahin. Akah le ama jong ji ngaiya, cha ngaiya, inlang ngaiya, genthei athohna tamtah jong um ding ahin. Chubana in neinu in jong, in neipu ham ngaichatna ahilou le, insunga boina teng ho le, in neipu panpi angaichatna jal a in neipu ageldohna jong tamtah alang alanga eihon tuni a hi pung khat sung ham a dinga hiche ilop u ahin, hihen lang jong amaho in phat sao tah a kona ahin toh nau, mitlhi tamtah ahin sen nau, Pakai ma anga dilsu a vei tampi Pakai ahin butna ho chu tunia alolhin nau chu tunia hi eiho alom a ipan u ahi ti hi ihet thei u ahin, hijeh chun ivet na hile mitlhi lungpum puma vaikon doh chu kipah tah in hung kile hen, tunia ama jong changpal kipun in lam hung vailhung ati chu. Igel a le tunia ama jong hi kum hijat chan gei genthei hahsa tamtah ahin thohna a kona chu Pathen in anumpi a tunia hi nomtah a hung pension a hung vailhung ahi, hung vailhung thei ahi. Hiche kah la hi igel a le Pathen phatna ho chu simjou ahipon, akah la atohkhompi ho loi, hitabang phat mu jou louva ahinkho mu lem jong tamtah um ding, insung mi toh kikhen jong tamtah um ding, gal a tol a thi jong um maithei intin, ahilou ahile underground thingnoi ho, sonoi, thingnoi sonoi khut a ana mu lem jong tamtah um ding ahi. Mi tamtah ahilou ahile dammo veisehna jeh ham a, pension ahina ding ma pension chan mu jou louva tang jong kichai jong tamtah um ding ahi. Chan hiche jouse lah a Pathen in ahin vena tunia hiche a pension te ho phatecha vailhung in vailhung thei dinga aum na hi Pathen phattheibohna ahi ti pa hi tunia iseidoh nom u chomcha ahin, pension kiti hi kei jong, keiho service le ama chu kibang lou ding ahin. Keiho chu le houbunga pastor na kitong hin uniform ahipon. Ahinla pension anop dan chu ken themcha seileng. Mi tamtah loi le gol ho tamtah in pension phat le kingaiset ham, ipi ham khat in gel a, nommo sa jong tamtah um, kei vang chu pension kahung hi chu nom kasah dan chu. Ajeh chu uniform hihen lang, civilian lang, ipi hihen lang jongle, mihem chu tong jing ihi laiya chu dan khat noiya chu dan chun ikan kan jing ahi. Jingkah le ihung kitho a ding ahile ivaikon dohna ding chu kigel pai jui a. Iphat te ho phat kidal kidal jing ahi chu le dan le mol, ikivaipohna dan le mol noiya chu na kitong a, hitobang chu phat kidal kidal jing ahi. Ihung pension ahile vang chu, hiche jouse chu kiheimil ahitai. Hichu anopna ahi. Tia chu kei vang, kaloi ho khat chun, khatvei chun, nang hi pension hi enjoy nabol mong mong e iti. Ken jong kasei, enjoy, ka enjoy tah bah ahi, nom kasai. Chomkhat lai kahung pension til vang vang chu ahile, langkhat a chu nom kasa behseh in le kathaset lou. Hichu office kai kalou te kiti ahile, masanga pung 9 ahile, kigong pa chu, imut mut jeng, ani neh jou le imut ding. Ihung khah lou phat le neh kit ding, imut kit ding ti mai mai chu lunggel toh ding tham ding jong kigel lou a hinkho phat na kiman kom jong ana um. Hihen lang jongle, hiche chu ahipon kasei nom pen chu. Adeh dia uniform a kona hung pension ti chu ipi ham itile ta ivon ho, ikalson dan ho jeng jong ave ding jong um talou hitobang a chu. Chamlhatna Pathen khat in eipeh u ahitai ti pa chu tuna iseidoh nom u hin chu Pathen phattheibohna lentah ahi ti pa hi tuna isei nom hen lang, tuna isei nom pen toh chu ahile mi tampi in achan jou lou, ahilou ahile achang jong tampi um nan hijongle loi le gol tampi in amu jou lou, amu phah lou. Tohna, toh molso a, tohna khat toh molso a, toh pilhing a, hung pension hi Pathen phattheibohna lentah ichan nau ahi ti chu isei nom hen lang achaina a dingin David in hitin asei in, thilpha simsen lou eibolpeh jeh a Pakai chu ipi kapeh ding tam tin. Aman, huhhingna chu khon bangin domsang in katin Pakai min in taovin. Tuna thilpha eibolpeh pa huhhingna ti chu ipi ham Pakai chu ahin. Pakai a chu huhhingna um ahi. Hijeh a chu Pakai in thilpha eibolpeh jeh chun keiman jong kadam sung hin thilpha eibolpeh jal hin, thilpha eibolpehna a kon hin ken jong ama min loupina chu choisang in katin, domsang in katin. Chubana Pakai min in tao inge. Achaina a chun, chule amite masanga Pakai manga kakitepna pe inge tin. Pathen mangai tabang kitepna inei uvam, ihinkho uva Pathen cha ihiuva ahile Pathen in thilpha tamtah eibolpeh na ho chunga hin, eiho a kona jong Pathen in amu nom, ahilouleh aman amudoh nom thil tamtah um nalai ahi. Hijeh chun tua hi pension hiu jong le hen, uniform a kona hung pension hitauvin tua hi abana hi hatah a Pakai lenggam natohna ding hatah a pan ilah uva, Pathen phattheibohna hichan gei eipuipa Pathen chu idohsang uva ichoisang diu ahi ti hi chomcha seinom hen lang, mihem hina jal a seikhel seival um ahile kingaidam utin, lah thei iseidoh khat le nem le Pathen in ibonchauva ding adehset a hiche insunga dingin Pathen in phatthei eibohpeh tauhen. Ken Pathen koma taona hin nei inge katin. Chua kon hin mang jeng kate na. Innei nu le pa jong, chapang ho jong chu mun chom chom di kilem jep pon tin. Chulai kon in taona hin nei jeng kate na. Nahung ding hon da. Hung ding hon in lang. Hingjing ka Pau Pathen, nalungsetna neichan un Pakai. Tuni nikho phate ho neipeuvin adehset in chulai muna kamasanga ding nachate ni Pakai din kachapau Jamkhothong hin, chubana inneipi ahin Pakai. Nangin damna napeh a, ama jong kum tampi kanun noiya, dan le mol noiya Pakai, uniform kivon a, hem le thal ana choi a, duty ana bol, na ana tong Pakai. Atohna sunga kisuhkhah na thei, settoh na thei, hinkho mutlem na thei, thina man na thei tamtah jong hin to ding ahin Pakai. Hiche jouse lah jong Pakai nangin nahin vena, boina imacha umlou hel a Pakai dam le bit a tohna, government lama kona jong dan pilingset a hin chai a Pakai. Atoh sungse a jong aphat aphat dungjui a achan ding lom promotion ho jong aban aban a hung kaito peh a nangin ma nahin pui a Pakai. Tunia atohna aphat le akum te ho hung lhin toh kilhon a Pakai, government lama kona lhadohna soldohna te ho hung chang a, in a dam le bit a hung vailhun theina ho, hiche jouse nang phatna jal ahi, nang umpina le nang mapuina ahi ti kaheuvin Pakai. Namin kathangvahna koma kipa thu kasei ahi. Hiche phat sung sese a hin Pakai din a inneipi jong, inneipu umlouva inchen asemna phat jong tamtah ana um intin Pakai. Inneipu umlouna a cha le nao ana vetkolna phat, mitlhi alonna, ahilou ahile hahsa genthei athohna tamtah jong um ding ahin. Hiche sung sese a ama jong Pakai nangin na umpi jinga boina imacha umlou hel a, kitahna neitah a chate ho vekol a, inchen semtheina nakoi a, tunia pension nikho kipana maicham semna, anu pona dingdoh theina nakoi ho, O Pakai, nang phattheibohna jal ahi ti kaheuvin, namin kathangvahna koma kipa thu kasei ahi. Pathen, hiche sung sese a Pakai nangin cha le nao jong agouchin hon ding jong lhingset a napeh a hichan gei a tunia ama cha le nao te ho toh khosa thei a nakoi ho jong hi nang phatna jal ahi ti kaheuvin, avel in nakoma kipa thu kasei ahi. Pakai, tunin amanin jong kipana jal in nakengbul a maicham ahin sem hon in Pakai. Hiche kipana maicham hung kisem le Pakai, mabana dinga leiset umlai sungse a Pakai nangma kin ahin bolna hon ding hihen lang, houbunga hung kimanchahna ding hihen lang, inchen ahin semna hon ding hijongle Pakai, nangma umpi ngaicha nalai ahi jal a chu Pakai tunia maicham hi ahin luidoh hon ahin. Hiche maicham hi Pakai nangin gimnamtui banga neisanpeh uva, ama le insung, amani le insung mite ho a dinga ahung lhung ding nikho te ho a nanga dinga hatjo cheh le phajo cheh a panlahna, thilpha tamtah tohdohna, chule leilam vangbohna jong Pakai nanga kona tamtah adonbe nau hidingin nangin phatthei neibohpeh un tin nangma khut a kahin lhandoh ahi. Tunia hiche kipana maicham ahin semnauva kona, hiche gancha kona hung kisem maicham jong hi namin kathangvah in ahi Pakai. Hiche jong nangin phattheiboh dingin ahin sem lona hon Pakai nangin sohpi lhingpeh din nakoma kataopeh kit nalai ahi. O Pakai Pathen, cha le naote ho jong nangin vangboh in lang Pakai. Mabana tua pat a hi vaikon vailhung ahin lang hijongle Pakai, nidanga vaikon bang hung hitalou a, vaikon dan chom le Pakai toh dan chom a hinkho hin mang diu ahitauvin Pakai. Hiche mabana pension hinkho ahin manna diu hi Pakai, kipah tah le thanom tah a, insunga nangma le nathua kiloikhomna, chate ho le Pakai nute insunga nangma kengbula maicham semkhoma, nana in tohkhom nau hidingin Pakai nangin amaban u jong mapuiyin lang phattheiboh in tin nakoma kataopeh nahi. Kakipah uve, tunia hitobang nakengbula kipana maicham te ho semthei a neikoi jal in jong avelin namin kahin thangvah nahi. Loupina jouse nangma changin Pakai, nalacha keiman amani le insung mite a dingin pehthei le bolpeh thei imacha kaneipoi. Hijongle nalacha khat hina dolin tunin vangbohna, ijakai hettu Pathen nahin Pakai, lhagao le tahsa ngaichat lou tamtah um ding ahi. Ken kapehthei imacha aumpoi, hijongle tuni hin nalacha khat hina jalin angaichat ho, lhagao le tahsa ngaichat ho nangin kivat lou a lhingse la, ahung achesa nikho nahin peh sanga hoijo le phajo hung lhung ding nikho tia jong hin pe tin nakoma kataopeh nahi. Loupina nang kahin peh nahi. Thangvah pumin Pakai Jesu min nakoma katao nahi. Amen. Kanu hung doh hen lang, in jong Chingboi in jong pon ahin silpeh tan na. Dan khat in pal ken kei jong kanu in kipana jal in pon khat in silpeh hon katin chu kei phat a chaina jong hitante. Vangphongpina le phattheibohna kin loupi tah in bolpeh uva kin thempu chunga kipa thu isei uve. Masapen in tunia hitobang phat pha, damna mantam tah eipeu i Pau Pathen chu thangvahna kahin pe masapen in ahi. Chule tunia laiya nao Thong ama pension lopna hung kalsong ho jouse nabon uvin, eima khosung haosa hin le, chule a u te khat hin ngailut nau kaja nau Pakai min in salam kahin peuve. Hiche kagel khoh jeh a galmol a insung taona kaman khom u chu, kimlai a kahin dal ahin. Naote ho keh khat chun, iti dan a insung taona kiman ni a program nagon u ham ti kiheto lou hi kati, amahon ahethem uvin. Ipi hile chomcha kipa thu kasei nom in. Tunia pension iloppi pau, Nao Lamthong hi kakipapi mong mong in, jou chun biodata ho kasim in, kum 42 lang government service bol. Hiche hi um behseh lou ding ati ding. Kagel a le thupi kasa in, kei jong bank a kum 1 lhing ding katong in, chule IDS ka join na toh 36 le keh tabang, kum 37 tabang bou katong in. Mun ni a na katoh uva, aman mun khat a 42 lang atoh hi thupi kasa mong mong in. Hiche themkhat kagel lai in, ana toh lai a, Pathen lungsetna jal a GD a general duty a kipan a subedar chan a hung pension hi. Sepai lah a dinga, a subedar hi asangpen kiti le, khat chu aum in, subedar major aum in. Ahin hiche jong hi a vacancy dungjui a, ipi ham, mi jouse chang kit thei lou hi, hichun. Ipi hile subedar chu JCO hin a SM chu um jongle, alen mong mong hitan. Imacha hilou a, GD a kona hichan hung kal thei hi Pathen agin jeh ahi ti kasei nom in, kakipapi mong mong in. Chule naote hin kagel jeh ahile, masanga posting lai ho chu kagel doh in. Ahile kei hi Pathen lungset in Shillong a posting kahi jing. Director General Assam Rifle ho toh kimuto jing, kihe jing ahi. Ahile, midang bang hile, kei chu isuhboi ji ding heu, posting transfer, nei seipeh in ana ti ji ding dan ahi. Adei cha sei kha pon kigel a hile. Ipi ham, ana them ma tama le. Ei jong chun khatvei nivei beh chu kiseipeh thei ding ahi. Ipi hile, kipa umin damsel a, kum 40 val service ana bol thei hi thupi kasa in, ajouvin, anu vin jong themkhat asei tan, maicham asemna. Adeh dia uniform service ho hi a strict, a strict hi. A keiho uniform service ho alo hom ho kahi jeh in kahe mong mong hi. Discipline hoitah a maintain bol lou ho chu promotion a phat cha mu lou hi na. Tabanga chu aman hichan hi promotion ana mu hi. Asate ho aja a, chule discipline hoitah a ajui jeh a hichan hung kai hi. Thupi kasa mong mong in, kakipapi mong mong in ahi, ti hi kaphongdoh nom in. Sei banga chu, an lhang ahung in, hitabang program kanei ding ahi tile. Kei chu galmol a chu nilhum kei a, kikhopna taona mang dinga kigong kahi. Achu, ala ama hung jouvin mi group khat ahung kit uvin songdoh ding ti kit uvin. Jingkah pung 8 a pat a chu tuni hi program dimset in aum in. Gel jia kahi le. Nikhat khat hi akiboi mong mong hijongle. Hitabanga iboi thei u hi. Ipi a kipana thu a iboi thei u hi. Pathen phattheiboh ahi ti kana kit in. Kan kipapi mong mong in. Chule, inneipa, na insung mite kakipapina khat jong kasei ve nom e. Ipi ham, chapa Robert ho hi missionary chopna ding kasei chun, ama jong alunglut mama in, apa ho toh kihou ve. Amaho jong missionary chom a, Pathen mina pan la insung khat ahi jeh in kakipapi mong mong. Ajouva, kabepa, Inthempu pa na sei bangin, Pathen a dinga pan kila ho hi Pathen in ahaimil lou ahi ti toh kasei nom. Hitabanga Pathen a dinga pan alah jeh uva, Pathen in atohna hoa phatthei aboh a, aloi apai toh kibanga hichan gei hi anpui ahi ti ho hi kichen tah in kamun kahi le kakipah in, avel in amaho insung jal in Pathen kathangvah kit in ahi. Tua hi, ajouva kin thempu na sei bangin kei jong ka pension chu nom kasa mong mong in. Kei kanatoh la themcha khat in sei lang. Kei hin government na katoh lai, ka table hi niseh a clear kabol masanga in lang che lou. Pung 7, pung 8 jong la katou a, ka table a file jouse kavet chai a khat le kache. Court case file complicated tah tah ti vang chu la kive chai thei lou. Khat vei vei kadalha. Adang se chu kachai a in lang che ji kahi. Tabanga chu hung kipension le nom kisa val in tin, ipi ham, itha hung se don, imacha kibol nom lou tabangin aum in. Tabanga chu neipa jong hi pon tho tah a, government na hin toh ding katahsan in. Hichun government na tohna a hichan gei a discipline nei a pan ahin lah jeh a Pathen phattheibohna achan toh kilhon in, kipa thu avel in achung ahin, amaho insung chunga kahin phong in, tua jong, tua hi pension ahitan ama jong, aphat hi free tah a aman ding ahitan, hichun insunga keu hilouvin, khosung kin hihen lang, houbung kin hihen lang ipi hijongle, full time tabanga pan ahin lah thei ahitan, hichun, Nao Jamthong hi katepna nom chu, khosunga dinga khoh le, sepai pension ho hi defence langa kahin hatlut jiu ahi. Defence langa hin lamkai in hung pan mai thei ahi. VA hon dang hon kagon nauva hi thanom tah a pan ahin lah a. Tua government na athei topsa a napanna bana khosung le houbunga dinga pan nahin lah kit ding ti hi, kahin tepna hihen lang, Pathen in naumpi intin phatthei naboh hen lang, pension hinkho jong nomtah in family mangkhom tauvin ti toh ka wish nom hin kasei banga chu phat man lou ding kanop lou hel jeh a chu kahin del a, kahin lap hi kakipah mong mong in Pathen avel in kathangvah kit in ahi. Hitabang Pathen lungsetna ichan ho hi Pathen in phattheibohna chang jom jing u tive ti toh wish kabol nom hin tin, kasei chop malmal in chan chun ngang katin ama Sei bang chun, lekha sim sang jep le officer level a pension ding ahi na. Ama hi ka vet le kum toh in, sepai lut a chu kum 17 la nei ding na. 17 la a lut hin cha chu kum 42 lang an toh. Thupi mong mong. Kipa mong mong hi ti toh. Vela ka sei nom hi. Pathen in phattheina boh tahen ti toh. Sei thei hen lang, sei khel, sei vam le. Pakai minin ka ngaidam ute, ka kipah e chan chu tante. Phat, houbung ho in gelkhoh a phat pi masapen nei jin ma chunga kipa thu ka seiyin. Mipi ho, nabonchauvin, M Sunggil ECA houbung minin, kahung din talhonin, ho jouse jong lemna salam kahin peuve. Kipa um lheh jengin, tunin, in neipa, Pa Jam, Subedar Jamkhothong, Pathen in kum 42 service abolna sunga damsel a pension vailhung thei a koi a, tunia insung mite le khomite toh, houbung mipite toh, a unau tucha toh, hitabang kin maicham ho ijah thei jiu le igon thei jiu jong, avelin Pathen kathangvah e. In neipa hi houbung sunga dinga jong, sepai ahi jiu chun muna um ahilou jeh in, hung kah kah le kimanchah tilou chu houbung sunga tilom lom a kiman khomna kihou pon. Hijongle aman Pathen a pe ding dol thil ho hi phatsin kitup tah a, hin pe jing loi khat lah a ka record khat ahi. Kei jong Pathen jal in kum 10 hinna hi houbung secretary kana toh in. Chusunga hin soma khat hung kipe le thil hung kipe lah hin. Tunia in neipa hi, aphat seh a kitup tah a lha a kitup tah a hin pe jing khat, mipa khat ahina pa hi. Tuni in kum ijat ham khat sunga ama chunga houbung in, melchih thei ding kitahna khat. Tunia mipi angsunga pension ni toh kilhonna kaga phondoh ahi, kipa umin, join haosapu hin ama defense langa tong hin, in neipa defense langa ijeh inem chu kihil uvin. Kei vang chu defense langa, kei jong na pang leng ka pension ding ahitai. Ahinla kana pan lou jeh in ka pension thei poi. Ahijongle kei jong lhagao langa sepai khat kahi, ti chu ahi. Ahinla mi jouse hin, sepai ho le officer ho hin, ahung phondoh nau hi oi ho a kon ahi. Ti hi ahi. Tunia in neipa jong hi, ichan isei vanga, oi hon certificate na kipe lou le ichan ding. Haosapu jong hi, IDS jong hi, oi pu ho a kon ahung na. A certificate oi ho ran pon bol bol lai chan hung lung e. Ai mi jouse lah a thu isei pa oi ho ja um hen kiti. Hia chu thil jouse hung konna Pathen ahi banga hi. Thil jouse leiset hung konna hi oi ho ahi ti pa hi mi hi lang. Hia chu kei oi kahina dol ahi. Kei mo nuisat thei kei poi ti. Pao me. Ama a kipa nikho jeh a maicham. Kipana hi jeh a kaga sei hin. Kakipah e, tunin, sei ding tamtah um in. Houbung mina ding kahi jeh in nop nop sei leng jo khat le. Jo le ei oimo ding le ei sei sei ding nom kit ding nate. Tuin pi jongle, houbung mina, church committee ho, aman houbung lamkai ho jouse eikoi nau chunga insung miten houbung min in kipa thu kahin seiyuvin. Tuin houbung chairman le houbung finance in houbung in thil neocha khat ponsil khat bou kahin gong uvin. Hichun hiche hi Pathen in, insung mite, phattheibohna, tunin houbung min jong ikipapi nau, Pathen phattheibohna achan nau ikipapi nau jal in chairman le finance in, pon khat in silpi lhon intin chu houbung pha intin chu teng le. Ipi jongle vice chairman jongle phante. Houbung mina kipe jeh in mi ho mi liam khat um uvin lim kilahpiu le phante. Asilpi chu treasurer pa le chairman pan silpi intin vice pa toh kei toh lim hung kila uving kati. Jou teng le keima insung program khat neocha khat kan bol be le ap ding ahi. Phat vel a kahung ding talou ding jeh in. Kei chauh lou in amasa hon jong akin an kisol ha thu thu uvin aphat sung uvin. Hichu ichena khat hi ding ham tia ken jong kahin chepi got ahi. Kei pat ahilou ahi. Tampi tah jong hi behseh lou hin. Number JC133767F kitin chu amaho number hin. Rank hile Subedar GD, GD General Duty hung hin tin a. Min chu ahile Jamkhothong Khongsai Kuki. Unit chu ahile 13 Assam Rifle Headquarter Company hi. Date of birth, 1st March 1966. Date of enrollment, aki enrollment kum chu 11 May 1983 hin. Date of attestation hi 21st August 1984. Date of discharge, 28/2/2026. Cause of discharge, superannuation pension. Total service age on the 28th February 2026, 42 years, 9 months and 17 days. Kum 42 toh, lha 9 toh, ni 17 chang a service sung sese. Chule, a service sunga qualified ahin ho chu ahile 41 years, kum 40 le lha 11 toh, ni 12 ahi. Promotion history chu themkhat ana veu te. Rank, effective date, chule authority. Rifleman GD ana pan chu 21st August 1984 ahin. Hiche chu ARTC chule SDO chule number 52-107-84 kitin na. Hichu eihon aning kah kei tapon tin hin simlhah tho jeng e. Havildar ahin muna hi 14 February 2002. Acha Havildar ahin mu ahi. Chule WOGD. WO chu a full form ipi ham? Warrant Officer ati hi na. 1st June 2011. Hiche chu Warrant Officer ana mu ahin. Aban chun Naib Subedar ana mu ahin. Chuchu 1st January 2015. Kum 2015 chu Naib Subedar ahin mu ahi. Chule Subedar amuna chu ahile 1st March mama 2020. Kum 2020 a chu Subedar promotion ahin mu kit ahi. Medals and awards atin na, noi langa chun medal ana mu ho, award ana mu ho chu. Awarded Samanya Seva Medal 1965 with clasp ati ham, clasp Nagaland ati na. Chule B na chu ahile awarded Police Antarik Suraksha Seva Padak in CIOPS Manipur with effect from 1st January 2012. Awarded Police Special Duty Medal with clasp Nagaland. Awarded 50th Anniversary Independent Medal, 15 August 1997. 1997 a chu Independent ni a chu award amu kit ahi. Chule 75th Anniversary Independent Medal jong ana mu kit ahi. Hiche jouse chung chuna chu akipana chu labu 117 chang ni eiho din alungset anasan, akitahna abang ahi jing e, Vahchajun Pakai. Hichu answer ahi. Neipa kona ama profile, personal profile ga simdoh thei chan chu intin. Ijemtia program ana chang lou um le tia kahin simdoh ahin. Ijeh chu na sim ding ahin. Ipi le phat aban na che kit utin. Tua hi phat ong hung hi ding ahin. Phat ong ho hi hung kichai teng le, insung mite ti chu, hilai tunia hung jao theilou, ahivang a u te ho a kona seidoh nom, chulanga hi hung um ding ahin, chu jou teng le jong phat ong, chu jou teng le insunga chanu te ho, sunggel a um chanu te ho, amaho in jong phat ana lah ding u ahin, hiche chu kivetsahna um jing uvin lang, phat dungjuia kahin kou ding nahiuve. Tua hi phat ong ahin, koi hile, phat ong hi akichai teng le thilpha bolna kiti ahin na. Ijemtia phat ong sunga ahoulim toh thilpeh athu nom um kha jongle, ina ngaithem mai diu hintin, Pu Thongam thusei le, ja pan an sung ke pan noi tai. Hiche chu ahoulim hon ana bol jongle ina ngaithem diu hintin. Houlim louva hin bol ding um jongle, hiche chu, jou teng le phat ong kichai lang hung kikou uvin tin, chang khat chang ni kasei nom e, ti um jongle akhoh poi na, ama thou nalai jin. Sot tah tah sei vang chu, adang dang jong hung um ding ahi jin hethem u hite. Tua hi phat ong kahin hon ding ahi. Kipa thusei nom ham, ipi ham, seidoh nom ni um a le, phat chomcha khat kahin hong e. Phat ong anti le kei kahung kimalap jeng ahi. Kei hin kapu teni hi Molnom a um nalai kahi sai. Amani jong in hai mai thei hitan. Molnom a pat a cheng nalai, Molnom a um nalai kahi sa hin, Meitei gal a pat a kahung jam lang kahung lhun le, kapu teni langa um kamu chun, kalungmong lheh in, kakipah lheh in, kapu hi tunia chulai a hung tou a phat mun lou ding chu kahi deh pon. Ajeh chu pute hiche che jongle, hilai insunga dinga kei mi tham nom lou sagil jut ding mong mong chu kahi. Ajeh chun masan kapute ho kajana le kakiphatlamna kahin phong masa in. Tua Meitei gal a kona hi isa a kei Monai a hung chenglut kahi in, kakho chu ahile Maphou dam ahi in, kahung galjamna chu ahile Khongsai veng ahi. Hichun kho kahou jeh in jong Pathen kathangvah in. Kakipah in kapu hi ama kamu popo le kahinkho nom in. Ajeh chu kapu hi phatcha imu le kipah pah jeng. Ahi jeh in ama jeh hin, Pathen kathangvah in mihem hi ivet teng le maiso ivet teng le kipahna maiso umlou. Na, tabang mihem akitam in. Hinla kapu hi, Molnom a kaum hon a, Molnom a kaum lai a pat a chu, kakimu jeh hon le, kapu te lah hi, kapu hi kangam sum pen ahi. Aman jong hethem intin, tuhin kahung thao tan ahile, eihet lou mai thei. Kapu toh hin thao kakiteh dan in aumdoh hon e. Kapu hi sepai hi chu kahe in, ipi rank and file a um ham chu kahet lou ahi. Tunin Subedar pension thei chan dinmun a Pathen in damna apeh jeh in Pathen kathangvah in, kanu le kapa um in, kapa hi damlou mi veise jeh in apotdoh thei pon. Kanu hi ahile, tua kapu teni a dinga hi anao mong mong ahi in. Kapu te mong mong kei dinga hi asun lai silpiu tabang dinmun chet chu kahi. Chun kanu hi ahile tua kapu Lunjang chapa naodoh en bol ding program khat aum jeh chun, langa chun ana che tai. Hijeh chun kanu le kapa in, pon lhap chai jongle napute koma nagache ding, nasilpeh ding ahi ti jeh a chu hung dingdoh kahi in. Hijeh chun, kalungmonna khat chu Lamka langa hi koima kahet lou ding, koima kihetpi umlou dam kati le, kahung lhun a pat hin kapu teni kamu le, kalung among mong mong in. Hichun amani in vang chun ipi igel ding vang kahepon, ken vang kangam sum mong mong hi, hijeh a chu ngam sum tah a phat kahin kilah a, Kanu le kapa hung theilouna, kiphatlamna thu sei ta goma chu, ken jong kipana jal a, pon hap khat cha hijongle, kapi le kapu hin silpi nge, kapu Thong le kapi hin silpi nge tang ding kahi. Keiman, ta, thusei dinga lom hi jongleng, kakipana jal a chang khat kan sei, jang ni kan seina hi chan chu tante kakipah e. Ken chomkhat kang ding nom e. Ipi le phat pha ipi uva Pa Pathen thangvahna kahin pe e, ken jong. Tuni kang ding ngam nei. Kei jong sepai khat kanei thouvin. Sepai thusim koima chan he behseh poi. Kolun phai haosapu kahi in. Chu chan chu kaga seidoh nom e lang. Tuni nikho a kipana maicham in sempeh pa Pu Lamkhothong hi kavetna hile, vet ji tah kasa mama jengin. Kum 42 service bol ti chu koima um be lou ahi. Aman tom ngai tah in ahin bol in kipa vetsahna maicham ahin sem thei hi ngaito le. Themkhat, chang khat chang ni behseh lou chu kanom pon kahung tin ahi. Chule insung langa jong, insung khat kahiuvin, phunga chu jat chom chom kihi jongle bahkai a chu, akikhai la lhangpi a chu, Khongsai chate chi akihi, chun seimo umpoi kati. Chule, ta loinu hi, kei chapapa, atahpen pa, loinu toh ucha ahi. Kei chapapa loinu chu aneo jo ahin, ama hi alen jo ahi. Kei jong toh kakinaina khat ahi kit in. Chule, akum hi kavetna hile, 1966 a sepai pang ahile, tarik 1 na. Kei hi 1966 March a kei jong sepai lut kahi ta. Akum chu kangaito le kacha leng chu ahi thouve. Tin kagel in kum 19 tobang akikah bep in. Chu kum 19 beh lou le chu pa leng kithei lou amaho dinga chu. Ama pen jong ni 20 jou a kei sepai lut kahi, March 26 a. Ahin, ipi bola ama tobanga kei sepai pension jou lou kahim kati ahile. Amaho hi Assam Regiment hi eimi atam in. Lunghel a umpoi. Atoukhom in hale eimi ngen chang ahi. Hiche chun khosung bangin aum in among uve. Kei kahile, kalutna hi Signal Regiment ahi, Corps of Signal kiti. Eimi khat cha mong mong umlou. Tangkhul ni toh, Meitei thum toh, Paite khat toh, kei toh kahi na lutna. Kolpa ngen tang tho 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 jeng ding hi jeng. Vang dang mong kitho thei lou. Ina kahung jongle chuti kahung a chu kolpa kan tho ji ta chu. Kitho mun behseh jing ahile. Achu chu kalunghel behseh, genthei kakisah behseh na kahung hai kholo chu kihi. Achu Assam Regiment a chu pang leng kei jong pension chan pang na ve ta. Achu kaumna chu kadatmo behseh jing a, mi lhom be be, ei min lou jeh a chu. Ahin kei panglhum leng kei jong kei chanchin neocha ka ama kalah nom jeh chu kasei nom chu. Panglhum leng ama dinmun hi kakhel mai thei hi chu. Ipi jeh em itile, kei Meitei major khat toh kaum khom a, loi khat banga kakipol lhon a, cinema ve kakon lhon a, gollhang jang a chu nungah chu kasei khom lhon ji chu. Chera katou khom jia major vang a chu, kei sepai abarik nga. Ama hin ken promotion kabolpeh ding ahi ti chu. Havildar chan major kahin kajou tan. Lieutenant Colonel kahung kit na hile Naib Subedar kajou tai. Chuchu nangma promotion nakin che ding. Kei CO kahi ding na vang a phat na hile, Subedar Major nakai ding, ini a patali ini po ding ti promise abol chu. Achu chu kahet le kei kicha diu, kicha diu veng. Aman thupha kaseipeh tele kei kalunghel chu toh. Kicha diu diu veng. Sap discharge che tange kahin ti le. Ipi na ngaito a discharge chu kathusei hi natahsan lou ham eiti. Katahsan nai jongle discharge che tange. Kina kahin phut le kum 5 ham katoh bou ve chu. Tachu Ahe jousen, nang tabang a tabang officer, ba, mipha imu le bol a kihai dam ti. Ahi nai, angol kahi kei. Angaito chu ngol kahi nai. Thu thil phatah katoh kha ahi, angol kahi nai, ba kisei dam. Katia, kahung hai chu. Kum 5 bou bou katoh chu te. Ale chereng mu thei ding pa, kavang a phat dan honorary captain ni tin tia, kai thei ding ni him kahi chu. Ka background hoi chu, ma hin promise bol chu. Kei toh kilhon peh ding, ati chu. Pui jong eipui ahi ta chu, mun khat. Hitabang chu kana chang in kahi le. Tua hi apa mai ji kahe tan. Kagel a hi le. Panung sun kit na hi le. Tulai a me sepai a lut na hi le. Graduate jong ngai. Lekha thep jong ngai. Ahat jong ngai. Alhai ahat ngai. Keiho lai a chu. Eikou lut u le. Ajin eiteu le, ifa eiteu le, imchi eiteu le, lekhabu isim sa, ABC sim jou a le kichai. Medical a isol lut uva, doctor pan eivet vang ve tina hoi lang lang a phet na. Aphet chai le ja sil kitah ye. Hai jong umlou. Anop dan dan chu sepai lut chu. Eiho khang a chu, 1966 a chu. Hitabang chu na kitoh kha hi. Vangphatna khang kana toh ahi. Ken kabol chai jou tapoi. Kapan dan chu fatigue umlou ahi signal chu, discipline lou. Rifle jong kichoi lou ahi. Keiho loi chu. Nama nom ahi. Discipline bou ahi. Ai, infantry ai ma ho loi. Ai chu sang ni men. Jan khat kache khom ma jong le kache khom u chu. Arunachal a khu, China toh boundary a khu kache khom u chu, amahon jan khat di ding jong le morcha khu nu, tent cha khu nu, kho hung vah le husa lung ding kitol kit. Keihon tent neocha tah kipo uva ije lai le, neocha pa iso da le kilum thei. Cha chu kalum u chu keiho. Anop dan dan ka sepai pan in, anop kapan kha. Hitabang khat kin kana bol jou pon tu naman, kum hijat pi hi. Na in toh a, pension chan banga, pension ahung mu teng a chu, tu kasa mama jeng in. Atu, phone in bol uvin, napi le napu jong, nen tu tei tei ke ti mi ve thum ve mi sei le. Keini jong che lou thei lou kati gel uvin, kaloinu toh, kahung ahi. Hitia chu kangaito kipa um kasa lheh jeng in, chang khat chang ni beh kasei lou, chu kanom pon. Ahin ken kavangpi khat kachu kei kahung potdoh uva hi, civil service kamu kit chu. Civil service kabol kit na, kalut kit na, ken kana ho hi, ka interview na chu pass peh jeng te chu. Sepai jong, civil jong. Khatvei ka interview le eikilah kit jeng. Civil a pension pe tu ta, civil a ka pension kit man tu na. Ka pension kal jong kum 18 lang jing kit ta, civil a. Lai jong, tulen lai u nao hin adol a, naote, chate ho toh ling khat hi le, ajite ni insung khat hi kit le, ta ki mat sau sau ti ji a tu. Kiche lou le, nom pon te, ta chu kahung pon to, kei jong. Chan chu, i chan tin jong ka thei kom ka sei to ahi. Ka loinu ngen nang kini jong achaina in pon silsah uving katin, silpeh uving katin. Hichu ka phat chaina jing tante. Ngang. Pung 2 hung val tan phat ma ho themcha khat. Chingthei diu diu hi ma ho thin jo le, loi ho sei nom tam mai thei. Chomcha khat request kan bol ahi. Yang kipa thu chomcha khat kasei nom in. Tam sei ding kiti jong le. Hou jin khen lou jong ti hi in jong le. Kipa thu sei lou a, kinung le ris kagel le nop mo kasa ja. Hung den doh ahin amasapen in. Tuchung pension hung doh pa chunga kipa thu kasei. Kei hi kahi le, pension hung doh pa, amounu pa kahi e. Kei jong hi, sepai kana pang in. Ahinla chomcha khat, kum 17 ham kahung pension in ahile. Amahon hiti chan toh hi kagel la. 17 a von, ichan gei ham khat kilhung dih dih. Hiti chan ahung pan doh leu hi, kavet le kidang kasa a kipa thu sei lou a chu. Inde kagel la nop kasa a. La chu. Kipa thu sei mai mai a kahung ahin. Ti chun. Kei hiti chan hi pang lang sot na puk nor sen lang kahi thei dai. Ahilou le kiam khat jong ka pha de hi. Ahinla vangphat pi khat chun kei jong chu kum 10 cha khat ka kihung doh in. Chu chu ka tuh man ka hi. Pathen thangvah in um hen lang. Amani jong ti chan service an bol na chung hon a ka kipah e ti vetsahna. Ka loinun pun hin chan tin chi hu han tin ti chu kei phat tan te. Kipa umin tuni phat a, chi Pu Jamthong, sepai a pat a hi kisei hen lang hile. Keiho hi kum ni kum thum bep kahi di dan u hin. Ahivang ka pu hi kasei phat na nom chu kum 40. Kum 42 na an toh hi mo thu hi pu. Ahung sei jouse chu ka vet a le sepai soh kei in. Ka pu hi Assam Regiment ahi poi, Assam Rifle ahi o. Keiho hi Assam Regiment a um kahiuvin. Isei bang u chun ka vet na kahi le. Ka pu natoh hi kei khat jong kan toh jou lou ding dan ahi. Kei hi jing le thai khovei kum 26 bep ma hi kahung doh di dan ahitan. Ka vet a kahi le sepai hah dan dan chu. Ahivang a ka pun kum 42 val an toh ahi jeh chun. Promotion jong phaten ahin mu in damsel a hung lhun ahile. Kipa thu sei ding chu ka nop lou jeh a chu. Kipa thu sei lou ding chu ka nop lou jeh a chu. Ka hung dindoh mai mai a, thengban a sei a chu houlim thei jong kahi pon na. Atamjo in nahet lou mai thei jeh uva chu. Ka pu hi anu, a u nu hi atahpen hi kei nu ahin o. Ka u te Saikul langa um ahin. Kivil to le le hi ahahsat phat na hi mo hung thei lou ahitan jeh chun kei hi. Aneo pen kahin. Aneo pen hi jong le chun. Ka u te thakhel a hi, keiho insung thakhel a hi ka pu hi. Kipa thilpeh toh ponsilna hi kan kop ding, ima jouse hi kan kop diu ahitai ti chu kan sei hin tin. Phat jong adang la da taung kating, Saikul langa ho ahin, mun dang danga ho ahin, keiho insung thakhel a chu ka pu pension hi kipapina jal a chu pon lhap khat cha hi jong le tia chu kan choi hin tin chule. Tucha hina chu chini kg 1 toh bongnoi kan choi hon hin tin hiche. Ka loinu chung in tin kan silpi hon ding chi chu keini phat nung dai tai. Kipa umin, ante tol pua ko ni warning kimu tan ahin tuni keiho loi pension ni ko in ka dei dei ka sei ding. Lo hi vin lang kipa um behseh jeng in, pate ho ni hi vin, u te ho ni hi vin. Nin sei phat u chu keiho kana ang ngoi khat ang sang dom dom. Ti chu nahon jam ku thong ni ti vin. Keiho loi hin J Haokip na, J Khongsai, NTI, ti ko kahi vin. Keiho loi hin shortcut kahi vin. Tua hi ka min chu kin hin sei kit pum ka tin ka min hi. Kolphe sagi kahi u chu keiho loi hi tua hi. Hichun tunin Kolphe mi ni ahung in. Kolphe li aboi thim nei le. Ahung jou tapouvin, phat chu kihal a um pon tin, kipa um mama jeng in. Ipi le, keiho Kolphe group in jong thil neo khat kapeh nom uvin, chuchu Kolphe Warrant Officer ahin, tang ding in lang, chule Biako Khongsai sap le, Mem sap in ning san bin thei e. Kipa ume, kipa ume. Pension sepai ho mama hung kimuto le, aloupi ji. Phat ong hi chomcha khat kan kha ding ahi. Nei nei them uvin lang. Program chu kasem uva hin, pute hi kana koi pouvin. Hiche phat na, amaho doh masat na mo koi thei jong ahilou jeh chun, kihouto nom lou jeh. Conductor pu in MTh ti. Theologian kahi poi. MPS joh kahi in. Kei hi police langa katoh ahi in. tuhin 1 RD hun, DY Commandant in ka um in. Lamthong te dinga hi, U Khupthang te dinga hi, apu teu kahi in. Hijeh a U Khupthang asei bang chun kei jong hi, apu te lah a neopen kahi in. Ahivanga chu, akiumkhom ji hin, thing umlouna go pang e ti dan a chu, kei aneopen in kaiti panpan jing ahi in. Akah le igel ji ding, u ten jong ipi gel dong ti jong hi tampi igel na jong um in. Bol thei jong kinei dong ti igi kiphat na jong tam in. Hoi chu le chun, um pen pen chun kile jeng hi in tin. Sei ding chu kahe sam poi kati na chu phat hi in pi hi be ul chun kala sei lou be ding ahi in. Ajeh chu akin ho hi kin kana kou a in a kachai ahi tan. Apinu toh kanao ama noiya nu ya, Khulumpai haosapi in. Haosapun ahin sei, amonu toh chun ama noiya angel ahin. Akihou lhon in a, kei loinu toh. Jamthong pension hung doh tah le. Sunday ni le, ga treat u hite ti tulai pau kisei le. Ga treat u hite ti lhon in. Ei, hoiya chu ithei dam. Tute na chi a eiman. Sam khat le kha mot ba chu a gani chu hithei lou hi. Bol diu til in a ibol diu hita chu. In langa kana kou a, pon jong kana silpi tauvin. Chule maicham jong api na sempi in. Hitia chu, kipa thu seina chu kana nei u ahitan. Hia chu, tunia hi, kidin da tele ti chu kei lunggel ahin, ahin. Tuten nommo sa hin tin ahin gong mai mai jing uvin. Kipa tho in. Kei jong hi uniform service lang ma kahi in. Asei jouse chu uniform service ngen jing ahitan. Hin sei sei jing leng nei chimcha diu ahi. Sepai ahilou le uniform service lang hi discipline lang hi kichimcha kium ahi na le lam khat a chu. Ahivanga chu bol lou thei lou khat thil khat ahi. Ipi ham tile, i reputation hinkho a na. Angai a chu ibol chu kibol bol jing a nikho a. Hitobang khat hinkho chu hi discipline force ahi. Chule a service hi anop kom kom nung chu um ji nave ta hijongle chun ipi ham atamjo hi eipao a kisei le ipi English a isei le bitter ti bang khun akha hi tam ahi chu. Uniform service a hi discipline ahi ahi. Tunin anom tai, aphatai ti vang chu ipi ham chu khat ahung kihei put le chun situation ahilou le law and order ham ahilou le ipi ham khat chu ahung kihei put le chun en ngolna tam. Mi min eihetpi lou a chu gentheina tam. Hia chu bitter kati pen chu kha ahi, akhana tam a tam ahi. Uniform service hi. Nikhat in a kakou ni ahilou le in a an neh khom kanei niu chun kasei tan. Hiti chan lom lom service nan bolpi hi. Kei jong kagel a kalungdong ahi chu. Kei hi graduate kachai chai a SI rank a kalut na hi. 34 a khu pension kache di chu. Kei service hung hi sao kasah tho ahi chu, 30 plus ahi a. Ahivang ama hi, class 8 a ana lut na akum. Only 15, 17 jel a ana lut jeh a chu hichan atoh. Ei jong hi ni toh hi service kei jong hi ka service graduate kachai chai a kalut ni a, 25 years kalhin ni a kalut ni a. Ahivang chu kikhop seh ni ta chu tua hi. Tua hi 34 chu kum sagi kum get um nalai. Hichan ni khu iga gel a chun, ikilunglal mama hin, ama hin 40 plus an tua hi pachat um mama vang chu ahin. Nikhat nin Pathen maicham kasem nau, ankong kasem nau chun kasei soh kei tan, hiche jouse jong hi. Chule ama pachatna hin Pathen koma kipa thuseina ahin. Apin maicham asempi in. Hiti chun kasei soh tan. Ale lam khat chun, phat mi atam behseh lou le, katute hi, kapu jong hung a, kipah loi dong chang khat chang ni, ama ni chu chom in kigel le, katute hung kipah loi dong, katute hung hin, kapu hi kipah loi dong chang khat chang ni behseh le ti chu. Agel diu vem ti jong chu kalung chun kagel gel thou in. Hoichu chu hile, phat in ti jong kakipah in, hijeh chun, tunin, kanite, kani chate hi hon tan. Kani cha hin, kani cha bana chun kei kanaonu, keinu, noiya, anoi kit na hin lhing joi ajinu hi. Hitia chu hung kilui peh kahi. Hia chu, kani pa isei chun katute hitan, kanao pa isei chun kanaote ni ahi kit tai. Kakipah in, hichan gei lom lom a hi, pension hi alop hon ding hi, lopna nei hon a maicham sem ding hon hi kaginchat behseh lou hi. Hia chu keiman kana kou ahi ta. Kasei bang chun, tutua in service a kium ahi chun, hitobang a na bol hon jong le chun, un jo kha le, ana kijao thei hi le, ti tobang jong chu kigel a chu kana bol doh, mol doh, ipi ham, kana kimo bol doh ahi. Hichun, ale lam khona kagel kit le chun, keiho hi tu le, ipi ham, pu hina hi, amaho nang hi an nia kihung jing kei, keiho nang kina jing kei, hitobang khat chu hi, insung khat banga kium jing ahi. Amaho jong, kei jong hi, kahung kom chu tua, aboi boi nau, mongkot te khu kahi, kei jong. Chule, amaho hi le, Molnom te naicha kahi. Hia chu ka u te ho, ka upa te ho, bon che kai khulanga um nalai ahi. Hijeh chun tu le, pu le pi ti dam, tu le pi ti dam, pu ti dam kahi vang hin. Insung khat dang a kam jan, kaga gel in tuni chu, kei chun abol hon hi, houin compound nunga lenpi a bol dam tia chu kana ginchat na hi. Kakipapi lheh vang hin limited tah a bol hon dingin kagingcha in. Thil hi limited tah a bol hon jeh hin kaga gel kit in, ama ding chu kaga gelpi kit le, oh, kou lou um le lhasit ong ti jong chu kaga gel kit in na. Hitobang hi ama um nom ahi in. Ei chunga jong kitoh khan, koi chunga jong kitoh khan. Ahivanga chu, amani jong thei toh sua bol hon hin tin. Mi jouse ho man la, jo lou, jo lou hon mai tin. Pension lopna hi hichan lom lom a lenpi a bol jong chu kahe behseh poi. Alou thei lou ngen, akhoh laise i kou uva, i kou khom uva abol e tin la jeng u hite. Koi tabang, kou lou um kha jongle, i ngaidam diu hi mai in tin na. Ijeh inem itile, khosung nungai thil khat bol teng le, ei jong, ei kihe lou ti ho jong, atam atam hi. Tu jong katoh kha in, chuphat le khun, ana kibol da tel ong ti jong hi, i lunga i gelna tampi jong um ji. Ama katute chu, ka insung tabang a kagel jeh a chu, oh, kasei lou ding jongle chun, hitabang jong chu, kaga gel doh jep chu, kahin sei jep hi in tin. Kakipah mama jeng in. Hichan gei, na hin toh a, tuni pension gei jong hi genthei tah in pension hung hi jongle. U le nao, ngailu chang ho koma kipa thu, Pathen koma alhutna maicham asem hi, kanaote ni, chunga kipan a service jong kapahcha mama jeng in, ama hi, agal jo ni nikho mong mong hin a pension ni Victorious Day ti tau ti na. Gal ajo nikho mong mong hi, mi jousen gal akijou pon. Gal jona dingin damtheina ngai a ngaicha hi. Ama hi tuchan gei hin kamu dan in adam thei in. Damtheina hi kipa, hinkho dinga apoimo pen khat ahi. Chule sepai sunga hi, ahilou le uniform service a hi, liquor, eihon ihe uvin, liquor hi mi free ahi, issue jong um in. Hia hi, eiho, IRB kilahna hita, ahilou le police kilahna hita, constable a lut ding hi, recruitment board a kana jao jap jap ji in, vei ni vei thum kajao. Nacha chu nalungsetna mipha ahi a, mihoi ahile, Manipur IRB police a vang lutsah hih in kati jeng ahi. Ijeh inem itile ju a kidon li atam atam jeng na. Ju, keiho, tuhin 1 IRB a kaum in. 1 IRB a khu kum khat na, ipi sei da, sei mo ahi jongle kingaidam u ta Pathen jong eingaidam uvin tin. Dammo veiset a thi sanga ju a thi tam ahi chu. Tam atam jeng. Nisa ne sanga ju a thi tam jeng. Hitabang ko hi. Hia chu encourage hi kana bol behseh lou hin ken. Adeh deh a constable lang sai. Ijeh inem itile mi discipline noiya um a chu thil bei hilou hi. Alunghan alungchom mana chu ju ma don mo don le ta chu kichai tu tu atam atam hi. Hitabang lah a chu hung seilen a ama hi tunia, Subedar chan hi ngan promotion hi thum le li chang ahin ngai in hinkho service khat dunga dinga promotion thum le li ga mu kiti jong thil bei hilou ahi. Hia chu, ama hinkho hi iga sei le chun pachat thei mong mong, kipapi thei mong mong, pachat um mong mong, ahinkho a dinga kasei banga chu galjona loupi tah anei ahi ti hi iga hetsah le, nikhat nia kasei sa le kaga vel sei kit hen lang, Tuni hitabang kin an nei hon a in min phau jong chu api jong hi damthim lou hin. Hung da ding kati hon le Lhingjoi in nang lou lei thei lou tan phone an phone jeng le chun. Ahi thei ham ham a chu kong lhau hi in tin, Nikhat ni jong achate ding hin, ama ding hin, koi ding hin, aboncha ken taona hung kamanpi hon tai. Hichun katute hin, amani hin tua pension nunga jong hi, Jamthong jong ahin, Pathen in panpi hen lang, atohna jouse a lolhing hen lang, achate jong Pathen in phatthei boh hen lang, apa sanga len jo, khat jo hung chang hen ti chu, ka wish hin tin, kasei chop neo uvin. Kakijong kakigin behseh lou ahin, seikhel um le kingaidam u hite, kakipah e. Tuna kikhom mipiten Pakai mina lhinlelna um jong nei ngaidam ahi, nei ngaidam diu ahin tin. Tuni hin insung mite thakhel ahi jeh in seinom tamtah kanei jin. Ijeh inem itile mihem in konna penna kinei soh kei ahi. Tulai hin keiho hi Ukhrul District Molnom a kona hung kipan kahiuvin. Hichun hiche laiya hi iti kahung chen u ham ti jong halkhat aseidoh nom in. Pathen damna eipeh u le keiho insung hi kanu le kapa in pasal get toh numei li ihin uvin. Pasal get lah a hin ka upa pen u hi ahung kiboh uva thei dalha tauvin. Amin chu Khupkhothang ana sah uve. Ahile Pathen jal in anoi a hung sese hi Pathen in damna eipeuvin, ka unu penpen u chu numei lah hi, keiho lah a tahpen hi ka unu alen pen Chinkhoneng akiti. Ijou a hung houlim katupa Minthang anu chu ahitan. Amani eidalha kit uvin. Chule kum 1999 hin kei kachunga pa chulaiya kana chenbompi ka u Khuplun tua kei pa hin ana dalha uvin. Pasal sagi lah hin khat ni in eidalha uvin. Numei li lah hin ka unu pen u, ka u Chinneng in eidalha uvin. Tuhin Pathen jal hin pasal gup le numei thum kadam uvin. Chulai hin keini hi amilai kahi lhonin, Nao Jamthong hi isei tave le, nu le pa lekha helou ahin, kho le veng ana sem vang uvin, kanu kapan lekha ana hepon, kapen kup chanu jong hi khatcha ana umlou ahin, ana kijih ahin, kapate lah a lekha them pen chu kapa Kamthang ahin, ama ana kijih sah ahin, keiho chenna lang chu Naga NSCN-IM te ana hatna mun ahin. Army ho operation ahung jing kei jeh in kalekhau chu ana suchavei uvin. Keiho hi pen kum neilou a um kahiuvin. Kei jeng jong oja kahi vang kapen kum chet kakihet lou ahitai. Kanao jong ahet lou ahitan. Kabon uva hi pen kum neilou, gol le pai a kona hiche kum a kipeng ahi, ti pa hi, ana kigel a, hichu ipen kum dan a ana kijih ahi. Kei le kanao hi kanu le kapa in lekha sim dingin, kahung kigong uvin, khosunga JB School akichai phat chun, Phaija Adim Jati High School, Chingmeirong, Deolali a khun kana kai lhonin. Keini jong, tichun in bhara hahsatah in kahung um lhonin, laitah hin ama thinglhanga school kai a phaigam a hung kihung chu, phaigam ho hi neo jep mai tan, eiloi kipi suh tho, ilungthim a lekha het lou vanga. Tichun, school kahung kai lhon le ama hin, school kai kai sangin, heu kei vang sepai kapan ding ahi, anti. Chun ama class 8 pass lou lai ahi. 1983 hin Assam Rifle kilahna Dimapur a agache na ahile, Pathen jal in, ahung lolhing in. Hichun insunga lekha sim kium lou ti kei chu kakihambol nana in. Athem lou sasa in kei chu matric le graduate kan chai nana. Hichun hinkho kan man nauva hin, nao hi bu chu ta in, pan alan apan kum jong chulai kisei bang May lha ahi. August lha, asat lai tah, Dimapur a dia hahsat lai tah ahi. Ahi akhoh in, chuche ham ham in training a pang pang in, Pathen jal in, 1984 hin, 84 kum a hin, hichun rifleman hi kasam ana nei thei, August lha hin. Chuchu ahin ipi jongle, nangai lou thil chu um tin lang thilpi hung kipen tin kei jong kanop nop kahin sei ding. Kei hin sei ding hi Hindi film tabang hung hi jat ding tin. Tichun hinkho kana man nau ahin. Pathen jal in, amahon sepai hung pang in, Jasei kapute, Pu Seimang hi kapu keiho dia kakingap nau ahin, kanu a pat na, kanaonu chan kakingap nau, kaputeu kakon nau ahi. Tabang chun, kapute lungsetna kachang uvin, hichun kanaonu jong hi eipe kit nalai uvin, kaputen. Hichun kapute toh hin tuni chan gei hin, kiloimat jing kaum uvin, kachan nau gamlhat jeh hin, langa Jasei bang chu kapu hin, ma jouse hi eilahpeh in, adeh in, ama le Pi Vah chunga kipa thu kahin sei e. Hichu hin tin, em sung gel a kahung chen nau hi, kei jong, gal le tolna kagal masa chun 93 hin, Ukhrul langa talap kisang chu atamjo a kichang lou ahi phat hin, akipei lele in Ukhrul a kiche thei lou. Phai sunga, hichun kipei lele na director pa, chule Pu Ngamthang minister hilai in, aman lekha ahin jihpeh in, Lamka langa ding kahung in, Lamka lang jong hi kiphakha behseh lou, gollhang lai khat behseh seh kipha. Hichun kho dang dang tamtah ana kijen a hijongle, Molnom lang ana kihe mama in kichen lou vangin. Hichu em sung gel hi, ipi dia kahin jot nam ti pa hi kasei nom. Kalungthim a hung um khat chu posting kahung chun, lhunna ding geina ding jong kahepoi. Hichu Songgel hi eikho ahi ti chu kahin geldoh e. Ti Songgel hi kahin plan jot jeng a, kabe ding kahin kipoh a. Chule tua kakaina Kumbipukhri Junior High School ahi. Chu khu kahin don jot jeng a, geina ding jong lungdong luhel tabang hin kahung mo hung in. Hilai kahin jot ahile, anilhah in geina ding chu kahe behseh tapon. Jongle haosate na kapa Seijang le kanu Lhingvei koma kache in, hilai tah a chu Naga gal jam lai tah a che in community hall ti khat tua VA hall khun, lai khun kavon kakikoi in, keiho khu phabep khat na um in, insung mi amaho kom von kakoi in, kahung kipei lele le kipa um tah chu Isentoi a patna anung ana kijui, Kaudemjang te ana cheng in, kidang kasah dan dan chu amaho chulai in cheng kana gel. Amaho in a chomkhat pi kapansa in, hichun Songgel ahin. Gel phah lou beh a, Songgel khu hi kana het lou, ahivanga amin kaja a. Chenna ding jong kana gel phah lou, hijongle, ita chu posting kahung ahi, kahin don jeng ahile. Haosanu le haosapa, kanu le kapa, ana pha mama jeng in. Tichun in hetpeh uvin, ban ban a in bana kahung mai le, kichondoh talouvin. Hilai mun a hin, kapa Otthong in apei lele in, chulai nachen hon ding ahi, ti kapa Seijang jong, hilang gam hi ana joh hih lai in. Gam kijoh um behseh lou, mi in mun kijoh hi chulai lhang hi kana doh ahi. Lamlalpa, Pa Ngamthang holoi, mo holoi in ana joh in chulai chun 7000 ham ana ti. Chulai kichodam, hoilang kichodam ti chu kagel lai tah ahin, kapa Otthong in, ahipoi Pa Thang, tua kachennau lhang khu, ipu teu, Joyang Tek tia ahin, chulai khu, nalah hon lou akhoh e, ati. Chua kon chun kahung kipei lele nai le ka u Khuplun Kenny pa hi chuti ahung toh kitoh in. Lai mun ong chu kavat uva le pha kasah uvin, Pa Otthong in lampi in sempeh uvin. Kan kichohdoh u. Chulai a hin lungmong kahung in. Tichun chen ju ji, ge ju ti jong chi toh ji kabol le kapa hi nom pon. Khupthang nam le ahi jenge. Imacha poi poi. Amo ti. Ahile he pa, kamin nasutlut ding nam toh. Kasutlut tai, ati kit in. Tichun chen ju jong idopsah pon, ngailutna neitah in. Tichun ama jong oja nahi jeh in, chen ina ngailu in. Jouva sei bang chun, houbung secretary pan, oja kana hi kha jong hi kavang apha e. Tua milen milal, haosapu ho jong IDS a kaina hi oja kiho ji ahi. Ati chu ati ta te. Oja hi noise lou be te. Hichu hin tin, tuna kachennau, Khului hi upa Chunglet ahet pen ding ahi. Amaho Mongjang ho le keiho khu hi khu khat tabang a um kahi uvin, kilen to a hoi jong kikai, gollhang lai chai ta kisa to ahi. Amaho Sadar Hill keiho ka, Ukhrul District ahivanga lampi ni khat ahi. Hitabang a chu khu khat tabang a kichen in, tulai tah in aboi jin, kakho ho jong, tin le, jet le vei a kapute kho ho jong aboi jin, Sanakeithel lang jong aboi jin, tuni hin kagel lai le, kanao hi avaikon availhun a, kanu le kapa, le kapa neote, kanu neote ho. Taopehna namang uvin, amaho taona jal in, kum 42 chan, sepai natong kiti chu akhoh le, sepai pang ho isei sei ho chu hung hi mai thei ahi. Mipin ma nahet them ding ahin tin. Sepai pang kiti chu adeh a chulanga tou, pasei, loipa hung ding tou sei. Amaho hi Mongjang ana cheng ahi. Laiya upa Chunglet ahi. Amaho loi le pai ana kium a. Amaho loi thakhat na ana lut u ahin. Apang sot val uvin. Kum khat hin angol dan hitante. Hichun Pathen jal in, gal le tol mun tamtah lut hen lang, hahsat gentheina mun tamtah lut u jongle Pathen jal a ahung pension thei hi, Pathen phattheibohna, kanute, kapate, eitaopehna jal ahi jeh in Pathen kathangvah ahi. Tuni hin ka ute, ahung ding chu kakihou uvin ahile, kihouna ji, aji umlou. Asun ajan a duty kipoh u ahitan. Songphalmol lam kakal uva min, achulai chu ahung set ahile keiho khoi ding. Bana Mongjang hile ding. Bana Saikul hile ding. Achu chilhang kho kitin doh lou uva ahile. Poisa del hilou, umlou ding ahi. Hibang chu mun ahi jeh in, khosung miten jong, tulai a chu khosunga sepai pang hi ama batch a lut hi kalompa Mosi toh, katupa Jamsei, ka unu chapa ahin, amaho thum le kaloipa Onkhulun hi lut ahi. Apang sot jal uvin ahile, loi teni le katupa hi ahung pension tan, kanao jong hi kana til uvin, eiho insunga, kei chunga pa chu Assam Regiment ahin, discharge ahung hi jouvin chomkhat jouvin ahung thi nahile, kachate ho kin kave kit in, ajeh chu thinglhang gam a um le ABC jong hoi pontin, agenthei kha unte tina chun lai kaumpi uvin. Aman jong, kachanu jong aumpi in ken, kachate ni kaumpi kit in, Pathen jal in. Hiti chun kahung kisin sin nai le. Tuhin ka insung uva, sepai pang lah hin, ka u chu Lance Naik ahi. Ama hi akethoh thim jong hintin, gunda thim jong hintin, Lance Naik abol hah pi uva ahile, akit le abol, athah bel pi kit u la, ahung khoh kit phat le, abah alah lhah pi kit. Hichun nana Lance Naik, holder jong kai jou lun, ahung pension le. Hichu thinglhang a um chu kithak jep mai hi na. Tha le jung a um koima kicha lou ti dan hintin. Hiti chu ahi, tuni hin, kanao hi ahung pension thei le insung mite kakihouvin. Ipi jongle, kho le veng mun a kibol thei talou hijongle. Numei ho chu numei se tauvin tin, pasal chengin, ju pemo, va pemo, thilpeh neo khat beh neo te, ipi jongle insung mite thakhel in, nangma hung dingin lang, thilpeh nape tan, ati toh kilhon a tuni ahi. Kanaovin, kum hijat um toh nung sanga dama pension a, tin le, aji ngaitah mai jong, lunghel puldou pama chate numei umlou ama, numei jong hiding, pasal jong hiding, ahin sin ahin. Pathen jal in, naonu jong kan pachat in, chate jong kapahcha uvin, hichun tuni hin, hiche thilpeh hi, keiho jouse, hebul jong hung u, hilanga um lai hin, kanao numei lah a ani channa aumin, chu chu, pasal chang thilpeh jong la apenpen hon kipe ahi jeh in, ama jong hin tin, a u toh hin pe le phante. Ha? Sum ngai lou pe cha chu. He, sai tai. Apenpen pasal hon. Na sei ta den na la ya. Tua hi, u le pa thakhel a, Seipu jong hung in tin, Momoi toh tin le, Boipu le Thithiam la. La hung un la phante. Momoi hung un lang sei, Boipu teni la. Tua hin, ipi jong le keiho lah hin. Ama star be masapen officer la kanei ahi jeh in. Pension jou jong le, an ti o ding in. Tin katin, kanaonu jong hi ponsil khat kan pe le. Chu, keiho phat hin tin, sei ding a kilom, bol ding a kilom, bol louna Pakai min kingaidam ute. Keini langa, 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 keini teni langa, ngaichat lai han e. Kipa, kipa in, tuni, cha in neite, Robert pa in hichan gei potthona le tahtina neiya patna hin la a. Kum 40 val sepai pang kiti chu kaja mama jengin. Kei chu sepai pang dia ma rifle a lut dia kache le phaiya katute ho khat, Jomedar khat in, ajou le pung khat le hungin kakhum ding nahi eiti. Ahi chapa chu kakingaito le kanu kangai, ka inlang kangai. Pung khat in masanga inlanga kana kija. Ale Malveng a hung cheng kau khu khu ahi. Ama chu eimu jouse le, idan na na jam ham. Tin sei ding hilou in, jahsa tah in hinkho kamang e. Chun tunin sepai pang ho kapachat thei uvin, amaho jal in Pathen kathangvah in, eimi ho lah a sepai jong itam tauvin. Tuni a Robert pa jong Subedar pension kiti ho hi. Eimi mol a dia chu sepai lah a Subedar hi alen pen hitante kiti ahi. Alen jong alen mong uvin, kakipapi in. A program anung lang ivet nai le, medal tamtah jong amu in, pachat umtah ahi. Vetton umtah ahi. Tuni a, ajou a chu kei jong pon gasilpeh ding kati le, ipi jongle tuni hin Kamlinlal jeh in, kei jong insunga tucha tobang kakel in, pute ho phatna, sopi ho phatna themcha khat beh seileng, tilkhouna themkhat beh seileng ti kakigon ahi. Hichun, Ngainu le Mangcha ana kicheng lhonin, hiche chungchang a hin, pute ho hin, tuni chan in eingailu. Keihon jong imacha kabol thei tapon, kabol naipouvin hijongle, tuni chan in kamse khat chan jong eihou pouvin, eingailu uvin, kalampi diu eigonpi uvin, eilungset uvin ahile, hoi kasan, aphatnau le ahoinau, eingailutna ho jal in jong achung uva kipa thu kaseiyin, mabana Pathen in pha asah ahile, kadam uva le keihon jong, Kamlinlal nu le man le mol ho la ipi hijongle, kahin gon ding, kahin ngaito tei ding ti, ti jong kalunggel uva kagel in. Tuni in, inneipa hichan a alolhinna, Kakipapi lah in pon khat chu kasilpeh got ahi bouvin. Ahinla kaseinom pentah chu, tua kipat a Christian sepai hiding ahitai na. Eiho Christian hon itup le idoi pentah u chu vangam ahi. Tonsot gam ahi. Hiche leiset a ipi kihi jongle, ihinkho achom le asao kah bou hiding ahi. Ihinkho akichai le, ima jouse kichai ahitai. Lhagao lama vang chu tonsot, tonsotna kichai lou ding gam a. Hiche gam a medal sang tei ding le, hiche gam a bel mu tei dingin. Tunia kipat ama jong hatah in aji achate toh Pathen natong ding kigot leu ti hi katilkhom nom mama jengin. Kei jong sepai langa vang chu mi lungneo kahi jeh a ana pang lou kahitan. Ahivang Christa sepai in kapangin. Upa kum 70 hin ka pension in. Hijongle lhankhuh kajot ni chan geiya Pakai na katoh ding ahi. Pakai kom kalhun tengle medal khat beh kamu theina ding ti ahi. Tuni chana jong mol pum le lhinglou le hatlou puma kalsonga Pakai na katoh ahin. Hiche chu thupi kasapen in ken leiset a, ho chu leiset a dinga thupi ahi, alen ahi, ahinla. Lhagao lama dinga, o ama vang hi Pakai kom lhun tengle kipaman ijat asang dem, itobang asang tadem ti. Ho hi ngaisang um kasapen in. Pachat um jong kasa in, hichun tunia Robert pan jong hatah a Bible ahin sim pan a, Pathen henga ahung tao pan a, thusei lasa Pathen natohna a ahinkho ahin man pan a, leiset a medal tamtah, hatna jeh, chihna jeh, hetna jeh, phatna jeh amu banga, lhagao a jong medal ijat ham khat, ahuhhingpa, ama lhatdohna cross a kikhenbeh pa in, o, sohpha nabol apha tave, tia amu tengle kipa thu asei a, ahitheina dingin pan la le ti hi kadeisah in, katilkhou nomna ahin, hichan chu hitan tin, pon khat hin silpeh inge, kipana jal in. Program hin khel kit ta ding e. Chanu te hi ilanga chan lo ding ahi jiu hin. But mama jeng in achaina lampi ding hi. Amaho hin hiche phat chu ding hung kila, hung kichai uvin, hiche phat chu hung kilu ding uvin. Keiho chanu te hon jong bol thei imacha kanei pon. Pathen in Robert pa, apan a pat na Pathen in kum ijat sung damsel a ahin china tunin kho a angailut chan ho, khom khom thei a damna phat ho, ahin pui jeh in, ama jal in Pa Pathen kahin thangvah in, bol thei imacha kanei pon chanu te hon. Chanu te ho het jing na ding, khutsuh tabang a, bel khat, na ipi pem naote hon ahin choi, chuchu kahin pe ding tuin, na naote ho hung ding lang, chu pe ding, chu pe ding tin. Ho na tong ding. Thil u chu nanga hin choi to vo, nanga hin kichoi vo. Sunggil, M Sunggil a um, chanu te ho ahi. It's tamtah, respected, ahung kikhom ho jouse, alen a pat a aneo chan gei Pathen minin kajana, khaji lam kahin tung e. Pathen in lungset nau hi asangin, mihem in akiheidoh ji pon na. Leiset mihem kiti hi, eima bol bol, eima toh toh kisangin kagelin. Ajeh chu thilse bol jeh in kikipoh ahi, thilpha bol in kikipoh ahi. Tulai ding hin asot tapoi. Thilse bol jong asot tapon, thilpha bol jong kiphondohna asot tapoi. Kakipah val jengin, tu chunga ka un jong ahin seitan, adingdoh jousen, ni phat sem, kakipah in Pathen avel kathangvah kit e. Chule, sepai thu kisei jongle, ajao lou hijeh uva hi het theilou diu ahin. Ajao cheng cheng chun het them diu ahin. Chomkhat cheng na bol a hung jamdoh ho jong het ding na. Hiti khat chu um e. Ahile, tuna kasei nom pen tah chu imacha aumpon. Tu chunga kahung doh kona, kagenthei dan u ahile kalungdon dan u chu chomchat ka speech nom in. Kei hi lunggel hat asei lhom ho kahi. Lai kahung lhun u le, ajing athai nin ka u in, anaote ho, ka u le kanaote ho le tucha ho in, wine hung bol u chu kakipah dan dan chu sei ding kahet lou ahi. Ajeh chu insunga hi, pension kihung phat na hi tou mun din mun jong, atou jong kihelou. Sepai sunga umdan chu sepai officer ho jouse jong ahi. Room khat na iche le, i room chu ward sa ahi. Thil koina, von koina, imacha um thei talou na. Store room tabang a kap bang kisi jing ahi na, umdan chu. Ahile, jingkah von khel ding jong kigel theilou, imacha kigel theilou. Ka umna le, ka umlouna kikhet dan chu kasei na. Hiche ka in ahi. Hichun, ka u ten, ka u le kanaote hon kipah thanom sel in, in ivailhun uvin kakipah mama jingin, tu le chate hon koi koi hin, amahon eibolpeh in, kapu le kapin jong eikou kit in, kan kuthing kache uvin, kipah thanom sel in, bu le me kan ne uvin, taona manpeh uvin. Hijong chu Pathen kathangvah in, adeh a tua, tu chunga pension kahung doh u hi, keiho hi, themkhat kisei le Assam Rifle sunga Kuki chapa ana lut masa loi ho, batch ni na tabang kana hi na. Batch masa ho chu training ana bol uva ana jam chavai jou tauve. A second batch tabang kana hi uvin. Tu chunga battalion sung hihen lang, All Assam Rifle hijongle, tu chunga hung potdoh sese hi, a senior iti seidam, adep pang val state kahung doh ahitai. Tu chung kahung doh chun, Churachandpur langa ho sese chu mi sagi kahiuvin na. Mi sagi lah chu, kakigel la, Coalface 7 na, kahung kiminsah uvin. Ajeh chu, tua kan dindoh sah kit nalai ding hin na. Loite ho nu lunghang hih uvin lang, tuni hi ho lit ni hi. Kilesahna jong ahipon. Ahile, tu chunga hung doh chu Assam Rifle dinga chu, sepai rank, officer rank a pat sa noi lang se, ahithei sese, kiti ding hitam. Iti seidam, alut masa ho battalion hihen lang, Assam Rifle a kana vaipoh nauva chu, atamjo eimi alen lang hi kahung doh dan a um u ahi na. Lunglen jong um ahi, thengtah a seida chu. Tun kaloite ni hung dingdoh intin, SM, ama hi, SM sahab ahin, ama hi 4 Assam Rifle a SM ahin na. Aloi ni hung dingdoh, hung sit ten. Nao la. Nao hoiya che ta. Oh, ama jong 4 AR Assam Rifle ahin, SM ahin. Ama noiya hi midang kiti ahitai na. Eiho mi hitalou ding. Anoiya um ho jong chu kikhoto jong um ahi. Parts hi neocha cha gari parts kijoh tabang ahi. Sepai sung hi part khu kila ahi. SM pa um jeh chu mi jong khat charge sheet kiti sayan man ding jong excuse te. Hethem hon het intin, hethem lou hon sayan intin. Battalion sung khat na, company khat na, company subedar khat inei le, sepai ho dinga chu abol khel um jongle khat excuse um thei. Midang in attack thei lou hi, na ham dan chu. Hiche pa khu charge sheet bol uvin ati le. Khulai sa pa um pula. Jing le no mi chu charge sheet bol in alo nam kiti khat na. Kikhen to le le ding asunga politics mi. Thil tamtah aum in na. Hichu sei jou lou hi. Tu chunga ka lainatna chu Assam Rifle a Subedar ni toh, SM sahab khat toh, warrant officer toh, Subedar chu khat aum kit in. Amavang chu ilanga cheng hih lai in, hung cheng ding ahi. Ahithei chu, Sena Medal mu loi jong ka um uvin, ti thil tamtah aum in ahile. Ka kipa dan dan chu tu chung ka chiu chu, kipa ding sei jou lou ahi. Tua ka loipau, Thongsei. Hung ding to bhai. Ama hi warrant officer, WO, that chana lut kahi ve. Chule, hung ding to mem. Ama hi, loinu hi. Ale, kana lut bompiu chu tua, i kho va che Hemthang, ka loipau Hemthang kho. Kio batch khat kahi ve. Training ka bol chu, ka kikhen thau le, ipi tia pension a che tam kan he tapon. Ahile kahung kit le, Songgel a kahung chen le, kamu le, kahin khonop dan chu kidang kit in na. Ahi chu, Phoisan lhang ana hin, ama hoi Sadar Hills lang ana hin. Keiho chu Ukhrul District lang kana hiu. Naicha kana hiu. Hiti chan gei chu, Assam Rifle kan dalhah u chu, lainat nam dan dan chu. Ahile akipe ding ho chu la pa kipa kit din na. Aboi, aboi, mi, mi. Kipa min, sei ding jong kahe pon, tunin jong, tu le cha, u le nao, insunga bepa hin, jol ahin, ima jouse hi, alhing kei in akibol doh nai le, ka kipana Pathen ka thangvah in, tunia ibol ho jouse hi ka vet le, kingailutna hi, aum nalai e, ahile le, kingailutna hi, ichan ham khat geiya, aum nalai in, na phat man tamtah tah u nan dalhah uva. Chulai keima program, ahilou keima ho insung program a hung nang lhah thei jiuvin. Ka kipah in sei ding ka thei pon, Pathen ka thangvah in ahi. Adin tu chunga ka hung dohna hi. Kei hin, themkhat ki ol bol thei nam ka ti le, ka monu le ka chapan. Ahipoi hepa bol de. Ka chapa le ka monun bol de, ati un le. Kei jong, oh, bol de, te bol de. Sepai kiti chu kikhen thei lou ahi na. Jinga bol de ti khu kigel thei lou ahi. Sepai kiti hi. I bol ding le tuna bol ding, i bol lou, bol lou ding ti ahi. Sepai order chu. Ahile, chate hon an phatsah soh kei phat uva chu. Ahi, adih e. Hiche Pathen toh, hou toh kitoh ahi. Tia hi kan la a keu. Gangchalai bol diu ahi ti chu ahi. Ima jouse i lolhin nau chu Pathen ahin. Chule khosunga houbung ahin, houbung committee ho ahin, khosunga haosa upa, ahilou le. Hiti tabang. Pension maicham i sem thei jiuvin jong, Pathen ka thangvah in, makhoa jong, kei hi koima toh kihelou kahi. Ahe chu inauvin atin, kholai leng lou jong kahi kei. Kholai leng hi kei hina jong ahi behseh pon. Ahipi hijongle, tuna patsa hi, kho khat veng khat a i chen khom diu, i kihetto diu chu. I kholai leng thei u ahi khat le khat jong. Ajeh chu, kei kholai leng mi kihilou mi nao chi mi jong kahi lou na. Hichun, tu chunga ka thusei jong chop deh u jongle, houbung mite hin, khosung mite hin, loi le paite ho hin, chate naote hon, ho le sauvin, kipah thanom tah in, langa melbu jong akihon kit in tucha ho hin, bepa hin, benu hin, ijakai mi jouse i pan uva. Simi te in, neocha cha hi vang uva, thil alhou la chunga tou am vang a chu, ahivang kai hon kai a kijou thotho na. Hiti tama chu jou hin, naboncha chung kei uva ka kipana, kan phong kit in, chule, i sopiu, Jamlet, lungset tah hung dingdoh le pante. Oi, Pu Jamlet, ama hi hin, det ding khat u chu, Dingpi lhang ka mai kei Pathong title kahin. Pathong kahi jeh chun, tuna ka phondoh nom chu ama hi, loi hi an lang bong hijongle. Na dei chan um le, demand na, nam phone na vang kila uva. Le gan thei ne sun uva, bong le loi. Ama hi, khulang sa e khu. Business lenpen a ka koi hi. Thil tah sei tah chu. Kakipah in, ama ahung lah thei jin, avel Pathen kathangvah kit e. Naloinu tang ding lang. Aloinu hung ding tang u. Oh, ama loinu hi. Tua hi, ama hi varung panga cheng hi. Varung panga cheng sese hung in mun na kitha hol diu. Varung panga na chen lou diu ti order kape na sot ta na va da le hi ve. Adeh senin, miching mithem jong kipon, sepai kana pan u chun, nu le pa ngaiyin jan le, tuhin, ini le sopi pi ho jong khat cham tapon, lung jong kidan amin, lungthah gel a ka le lhiso jong soi thei deh pon. Aum ding, i kipapi ding, i ngailu ding cheng jong aum tapon. Ipi hijongle, khat le ni kisuhto uva, kilungtoh tah a hinkho man tailou hi, upai umlou hitan. Masanga, i sepai phatna umlou ho jong ana um in. I hetlou jong, atamjo ahitan. Hetsa umlou atam ahitan. Ipi hijongle, tunia program man ho jouse u hi, loi le pai hihen lang, ipi hijongle, i bonchauva, i kingailut nau, Pathen i tahsan diu. Peter in, Pakai Jesu koma, Pathen kei jong twi lam kan jot thei nam tile, ajot le, Pakai Jesu avet kah chu twi chung ajot in na. Pakai Jesu avet lou, thil dang avet kah twi a kilai ti chu. Pakai Jesu Pathen loupi tah ahi tia Pathen koma lut nge tile, vet jang kei a ama jot ngai in. Hiti banga chu eiho, eiho khat le khat kingailut nung, kitah tah a kingailut tailou chu upai umpoi. Pathen suna tong jing ute. Seikhel sei vang kingaidam un tin, nga jong, phat jong sot ta, to ding a phat sot ta ahitan. Hiti chun seikhel sei vang kingaidam un ti, hichan chun chai tange, kakipah e. Kipa umin, in neipa konin, chomkim tah in, sei ding a kilom hon sei chai tan. Tua hi phat aban hi kipa thuseina insung bepa Pa Thongjathang in kipa thuseina an nei ding, an nei chai chai le Upa Nohjang in an kong taona le phatchai taona an kop, i manpi ding, chuteng le, kei chu phat sunga cha bol tau kati chu. Ni ngai thim un lang, tu chunga program a chairperson, tua i program a, pass la ho, amaho hi, amasapen in ka u, kin thempu pa in, ka loinun pon khat silpi le kipa umente. Amen. Tulai haosapu lungset tah in kin a hung jao jin presented khat kape nom e, hung o. I lu lang chu pe ding kati hin, ahung lou jeh chun, Lalboi lungset tah in hung lahpeh chun kipa umente. Nungah Chingboi. Nungah Chingboi. Hoiya um tam? U nanao. Nang lou program che thei poi. hi kasei ahi. Thil hi, thilpha bol nge ti jongle kisei khel lele. Chulai kitah pa hi sepai sunga dhai murti kiti hin na. Mi jousen ivo ngai u hin, ahi history khat gasei tari le. 1960 kum a China war um kona chu, ahile, order hung phat na hi, Arunachal Pradesh a hi Assam Rifle ho hin. Khomite hi asu-ong nau, na. Asu-ong nau photo hin, ahi ti a dhai murti le ni le keh tina hi na. Ni le keh. Khosung asu. Ini mi hi adop le le, achon le le nauva hi. Nucha aga holdoh, atoh kha uva. Ache theilou phat na chu. Ahi chi chu aputna anu ta hi. Mun chunga kathadoh photo hi. Kakipah e chan chu kasei nom tante. Tuhin, bepa insung bepa konin kipa thuseina, Pu Thongthang Khongsai, ama phat napeu tin kichai le, Upa Nongjang Houbung Chairman pan, ankong taona toh, phat chai taona in neipi ding ahi. Masapen in tabang phat pha, Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Chule tuni nikho a, hiche keiho insunga kin umdan, kin umdan chomcha masan kahin sei nom in, Jesu mipite hon lungdon tamtah um maithei uve. Tua in neipan ahin sei bang chu program imacha, ima jouse hi insung mite ho, chate ho toh hung kihou uva. Chua kona chu tu hapta sung mama chu Monday a Tuesday tamtah a chu in kou uva, bepa toh, lalpa toh, insunga upa, upa tang toh kahung kihou uva le, amahon ana kigel, ana pasah ding uva chu tuni program hi kintah a kahin gon u ahin. Hichun mipite ho lungdon lou diuva kahin hetsah in tin, tuni nikho a itobang phat, hoitah phat phatah imuna ho hi ahi a lai le, Pathen tilou itobang phat eipe thei lou, Pathen thangvahna kahin pe. Tunin masapen a kahin sei ding chu, tuna kin thempu a hung panpi Pu LB Ngamjang hi, ama jong kin le dong tamtah nei ahi. Chule insung kin a jong mun chom mun chom a kin jong le, keihon jong kanam hetsah pon jani, ham khat jani a chu kana seipeh tan ahi, tuna chu. Chuchu ama jong keiho taona, keiho thumna chu ina gelkhohpi jeh uva, tuna hi hiche kin thupi tah ho hi hung suhlhap diu ahi jeh in ama jal in jong Pathen thangvahna kahin pen, chule ama chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Chule Pu Jelhunlun Haosapu jong hi, ama jong kholang mama chu kin khoh tah, kan naopang ahi, hijongle kholang jong, hilang jong, ani tah a gelkhoh hi chun, kholang a jong ajaovin, chule jong keiho kin a jong ama jong hung jaova, insunga dinga taona ahilou athum, ipi ham kipa thusei nau tilkhouna ho chan gei hung neipeh jal uvin jong Haosapu chunga kipa thu kahin seiyin, chule tuna chulai muna ikikhop theinau, ikikhop nau hi insung mite hon ana gelkhom uvin, ankong a sit ding ahi toh kilhonin, insung mite hon khosunga nu le pa, pi le pu, u le nao, ngaichat ti ding ahilou le, iti sei ding, kin thupi tah lentah kigong ahilou jeh chun mi jouse akikou ding chu kinom hijongle, ana kikou jou tapon hijongle, tuna haosa langa Haosapu ahin, chule ama noiya secretary pa ahin, chule houbung langa jong chairman, secretary, chule noiya hung teitei, hung ding cha jou, nangho jouse jal a jong kipa thu kahin seiyin, chule insunga, insung mite ho, nute ho jong, tunia neh ding chah ding, ho eihonpeh uva, adang dang ipi ipi eibolpeh ho jouse jal a jong, nute, insung mite ho chunga kipa thu kahin seiyin, chule abana tu le chate hon jong jingkah a pat a neh ding chah ding, ganthana hen lang, ipi hen lang, Ajenna hi jong le ima jouse amun a lunglut tah in bolpeh jal uvin jong, tu le chate ho chunga kipa thu kahin seiyin, chule jani chu kakigel uva ahile kalung u adong thim mama jing u. Chule in mun hi la neuvin, chule koi pon sun ding ham, ipi bol ham ti jong hi, na lungdong mama uvin Pathen in hoitah, phatah a ikonpi, phat chan in gol le dai a konin, Pathen koma kipa thu kahin seiyin, chuna vana gollhang ho, injit in a gollhang ho, khosunga akiman manin, hung thei lou uvin, chulai a hung noptah in sahpeh jong, amaho jal in jong, kipa thu kahin sei ahi. Chule tunia, Ravena pi le pu, nu le pa, kola, gamla hung a la, nai a hung, khosunga hi, sikina hung lhahpi ho jouse nabonchauva chunga kipa thu avel in kahin sei kit in, tun achaina kahin sei nom chu, pa dang soh tan. Tuna chulai a hung ho jouse, kipana jal a, ankong kisem ahi jeh in koimacha an ne louva, ikile lou ding u. San ne thei lou mong mong ho dia nga kihon ahi jeh in, name san ne thei lou ho dia nga kihon ahi jeh in, abonchauva ankong kipana ankong kilhonna kipah thanom tah a isoh khom soh kei ding u. Tuna chulai a hung ho jouse nabonchauva alen aneo, abonchauva kipna kanei ahin, chule abana achaina pen a kahin sei nom chu, ajole tunia houbung lang a kona, houbung chairman ahin, secretary, chule khosung a kona, haosapu, vice chairman, chule secretary pu ahin, chule tuna minister lai kong pu ngam ahin, chule Pu Limsu, khosunga dinga, tu le ta, loi, ahen loi a inei, ama ahin. Chu jouse chu ajole, koimacha ana kile, ana loi kile lou, tua kahin sei ho chengse chu, insunga khu, ina tou ding, insunga ho ding cheng cheng chu, kahin sei lou hitin, chule mipi ho jouse chun, ichana khu bu me ikilah uva, itouna mun, nohela lou le, itheina mun cheh uva hi, ne ding. Chuchu achaina kahin sei nom in tin, seilhing lou, seikhel seival, ipi um te sa jouse, tuna hung kikhom mipi ho jouse, ne tin ne tin, tauvin hi, tu phat chu chan chun, sai ta ma ti. Amen. Tun houbung chairman pan, phat jong, taona jong lahpi ding. Jou teng le langa khu, kan ikilah diu, chulai hin athei thei ne diu, polang a nathei lou ne diu na. Achun, lhacha hon insung hung pi diu ahi. Ken geldoh jiu tin, taona ken mang kate. Ka Pau Pathen, ka program gon ho, ka kin gon ho, ka suboi thei jouse toh nei chom khat uva, dam le bin a ka kin ho, ka chai thei tah jeh un Pakai, na phatna ho jouse jeh in, na chunga abel bel kipa thu kahin sei uvin ahi. Pakai, tuni ka thilbol ho hi nang phattheibohna loupi tah nei lopsah u ahi jeh in, kipa thu kasei chim thei pouvin Pakai. Tunia insunga itobang thil kabol ho hi Pakai Pathen chunga loupina nang chang jo in lang, adang dang jong hitobang kin ho a mang thei dingin insung jong nangin na phattheibohna a na umpi jing ding jong nahenga katao jo uvin ahi. Tusuna ka kimanchahna sung uva Pakai, kasei khel kabol khel um khat in tin, aum le nangin lungset nei ngaidam uvin lang. Chule Pakai, tuni insung mi hon nei ngailut jal uvin, ankong neh khom nei bolpeh uvin Pa Pathen. Hiche kaneh diu ankong jong Pakai nangin phatthei nei bohpeh uvin lang, damtheina le kingailutna ankong ahi theina dingin phatthei nei bohpeh diuvin na khut thenga kahin lhan jo uvin ahi. Pakai, ka sopi u le nao mun gamla tahtah pana eingailu a hung ho jouse jong Pakai Pathen, a in mun cheh u dama na lhut soh kei dingin na lungsetna kahin thumpi jo uvin ahi. Tusuna kasei khel kabol khel ho jouse nei ngaidam uvin lang, loupina jouse nang chang jo in tin, chunga jouse chu eihuhhing Pakai Jesu mina kathum ahi. Amen. Le jan ha tau mo le. Let gum nai teo. Step chunga pang na ni. Nane nai la. Kane nom ta he. Nume, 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 guys, nume. Hello, ling e, lo ling e. Lo ling e. Lai ya pau. Mana, mana, mana.